Hello bayasong. Roman Swithai be Kokborok no seinani sanmungo haino hai Tripura ha tungho tangha ngi paijauka. Omo poilani sanmung ya bayasong. O sanmung BC thamche bani sepono gabang ngi thangka. Haphang tabuk buko shiwina hari mandiako. 1991 BC ni Charan Tripura Bhasha Commission, 2025 BC ni Pabitra Sarkar Bhasha Commission, o kaidi commission no Kokborok ni bagai Roman Script no sanai bangkogo ninai report submit khlaika. Haipano Haphang ke abono goshi wishinai mandiako. Kokborok already state government ni official language unjak. Tabu bo Swithai be sine abono simi sarai ke saklai rekhano unka. Abono saklaina ni busu kuto mungsa tugia bayasong kaisa gazette notification roi rekhano ngai thango haike borole kasai tongmani kalaikha Chief Minister Dr. Manik Saha sawo alochona porjalocona ma khlainai alochona porjalocona ba akok eba samungo se ma khlaible je samungo keboni deramung keboni kebangmung eba sajage umung tongo Kokborok no Roman Swithai be seitani keboni sajage umung eba kebangmung datong eba keboni deramung datong Kerui hingke taitamni alochona porjalocona nangi tongba Kokborok sanerok Tangwi Roman Swithai no saja khamale Roman Swithai bai seike Kokborok gobang gothokugo Bangla Swithai bai kahamke seisugui manya oro kebo khoroksa phanutera to je borok Kokborok no Roman Swithai ni se Bangla Swithai bai se kahamke seiman ko goni proman khlai phunuguri mannai kerui hingkele tai bo jagao kasai tongma khlai simba yang sanerok no bayasong salsa salni urpati layo uloke kebo bai thangi malayo wansokna hini sajago nilar ngi payo Paithago media of Pai, Tiny Titan Cock side cano, Paika. Abo Shimia Bayasong, Baxa Sawo, Bangla Swithai Bebo City, Roman Swithai Bebo City, Are Bangla Swithai Be Hamkas Richi Mayanga, Tangi Bangla City Be Sineba, take a cock, Hasako, Mohakunu Cock Teraton, Jacob no Kaidi Swithai Be Sijago, Bangla no 90 Bangla City Besio, Hindi no 90 Debnagori Besio, English no 90 Roman Besio. Borok officially Kaini script by Sida Siba. Haike Kokborok ni bagile tangai kaini neba kaisano nangnai abo ongka Roman Swithai aboni bagi bayasong chini sanmu sarai inani nangnai ranai jesapanung tongra situng bo jesapano riya hum tongdi saljale maranai phiaba jeng tamno san abo chini thani sarai inga nangnai chini sanmu ke mose jeng Kokborok ni bagai Roman Swithai no nayo tai Roman Swithai no nayo obono paithak aro tai kubung Swithai nangya jeng chini baithangni katal Swithai ni Kokbotabu sanya Tamni himba baithangni katal Swithai suinai suilaina thangkangke abo hanya hetei bisi baci hai uklobo usulale se kalaile abo hai uklobo usulaile tabungni asuk hayung doi selaijak tomajaro janai gela abon bagai jesapan situng bayasong Kokborok ni bagai Roman Swithai no gothokugo abono jotonse kubui kok tai paithogo kubui no kaplai engai abobo kubui kok Tumu nonoro o kubui kok no kahamke sebaisho kubui busi rui video sinandana musungke mane Kokborok ni bagai Tangwi Roman Swithai na abono serai ke sebaisho kubui video sinandana musungke tolaro comment lainai sabi ang video to bithane paithagon omono thanai saya tu jeng derama koramato tongani kiaba musubai maina kuru arona aro kidingi tongai mahai arona aro kidingi tongai khele nlaigala kaisa lamati chayangke tei kaisa lama maronai lamati chayangke tei kaisa lama maronai minus side samina tongai tumuno ni Kokborok no hamdari tongke tei Kokborok no teibo kahamke srnani mujungke Kokborok lekhamung no teine anio video no nangnai mano jotono no khapungni hamjangma tei chebaya phari tinin video no orono mathaka belai kheno hambai